Matou te faatalofa atu i lenei vaega o le aso Toonai, aso 22 lenei Ianuari, ia, i Samoa nei, i le faafofoga maimoa ma le tapuaiga a si o tatou atunuu i itu e fia, ia, mai lava i mauga tetele seia oo atu i papa tuloto i le tapuaiga a le atunuu, e faapea foi, ia, i tapuaiga tupu ma ee o le atunuu o lo o e papaaao i atunuu mamao. Faatalofa atu. Matou te taofi, ia, i le susu atu o le Alii Fomai nei, le Faatonu Sili Aoao o le Soifua Maloloina, ua fofoga le atunuu, ia, i le saunoaga mai le Taitai o le Malo, le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia, i le taeao nei, e fofoga aloaia ai le atunuu, ia, i le tulaga ua i ai nei, ia, le faaiuga a le Kapeneta, ia, o le siitia o le tatou level of alert, ia, po o le tatou tulaga o lapataiga ua i ai nei mo le faamai i le laasaga lona tolu, ia, po o le laasaga lanu mumu. Ia, o se taimi, ia, ona faafofoga foi lea o le atunuu i le atoaga o le faaiuga a le Kapeneta ua tuuina atu. Ae matou te manatu i lenei vaega o le aso, ia, e lelei ona faafofoga mai pea le paia o le atunuu i le saunoaga a le Afioga i le Faatonu Sili Aoao, ia, o Doctor Naseri Leausa, o ia foi o lo o muaau, ia, ma taimuaina lenei galuega, ae se i faafofoga foi ae se i saunoa atu i tulaga ua i ai, ia, se tala lata mai o i latou, ia, ua aafia, e oo mai i le taeao nei, ia, e ui o lea sa fofogaina e le Tamaitai Palemia, ia, le aofai o cases ua i ai nei, ia, i lana saunoaga i le taeao nei. Ia, lau Afioga i le Tamai saunoa ia, a o faafofoga mai, ia, si o tatou atunuu. E toe faatalofa atu ai, faafeiloai atu i le paia ma le mamalu o Samoa ua mafai ona faafofoga mai i lenei itula o lenei aso. Manatu, ia ua nofo fale i outou finagalo aemaise o tatou loto i tulaga o i ai le oo mai a le faamai i totonu o le tatou atunuu. Mai lava i le aso 19 o Ianuari, ua taunuu mai ai pasese 73 i le vaa na sau mai Ausetalia, i Brisbane, Ausetalia. Ia, sa faatinoina ina ua taunuu mai i le malae vaalele i Faleolo ia latou swab test. Mai lea numera e 73 o le pasese e aofia ai ma tamaiti, e se toa-10 na maua ai i le amataga ua maua i le faamai nei o le Koviti-19. E 10 positive cases i le taimi lea. Ma o le 10 lea, ia, e toatolu tamaiti, 11 masina, 5 tausaga ma le 9 tausaga. Sa tulaga e le aliae i totonu o lo latou tinā le faamai. Ina ua toe faia ia isi suega i le aso na sosoo ai, ia, sa faamautu ai lava ua positive cases nei, ia, a ua iloa ai loa ua positive le tinā o le fanau nei toatolu. Ona faamauina ai loa i le aso lea ua 11 a tatou cases mautinoa ma aumai ai loa i totonu o le tatou isolation. Lea e faaopoopo ai i le taimi lea na aumai ai muamua i le ua taunuu mai. O le aso na sosoo ai, ia sa toe faatino ai loa ia test ina o i latou ia e masalomia, ia ma le pasese atoa o latou test lava ia e masani ona faatino pe a taunuu mai, e masani ona fai i le aso lona lua talu taunuu mai le malaga. O i la na aliae ai, e fa isi a tatou cases o positive. A lea la ua i ai uma i totonu o le tatou isolation mai le fa lea, mai e valu tagata na matou identify ina o close contacts. Ma e sa aliae mai la i le valu lena ia cases ia e fa. A o le toatele lava o le pasese, ia e le o i ai nisi o positive. Na o le 15 la lea ua i ai nei a tatou cases e positive. O le taimi nei o lo o saogalemu uma i le vaaiga foi lea, e leai se isi o i ai ni auga o le faamai. Leai lava se isi o maua i le fiva, pe maua i le toto maualuga. Ia, po oso foi le fesela pe tale pe o tulaga masani o le faamai lenei. Mai lea la cases e fa ua faaopoopo nei ua atoa le 15 tatou cases. O lo o vaavaai tu uma la ia le toatele o tatou close contacts o la ua i o i Faleolo, tagata e mafai ona matou faitaua le latou history i le taimi na omai ai. O le faataitaiga, afai o oe o lou toalua ma lau fanau, ae sau e positive oe ae le positive lou toalua, e te regard ina oe close contact. Aua o lea e tou omai faatasi. Masalo it's just a matter of time faatoa positive foi lea. Ia na ua faatulaga ai faapea, ia e feed mai agai i totonu. Sa faatinoina foi ina ua matou vaai i le tulaga lea i le aso Faraile, aso 21, na oo mai totonu o tatou aufaigaluega sa i malae vaalele i taimi taunuu mai ai ia le vaa lea mai Ausetalia e 263 le aofai o i latou lea sa mafai ona aumai i totonu, latou uma o le vaega o le malae vaalele, o le vaega o lo o faia le ground handling o le malae vaalele, o le immigration, quarantine, o le customs, faapea ai ma nai leoleo. Lea sa faatino uma faatasi ai ma sui o le Matagaluega o le Soifua Maloloina sa i ai uma i le faiga o le vaa lea, lea maua ai le 263 tagata sa faia uma a latou test. Ia, e leai se isi o maua ai le faamai. Lea foi la ua i ai le talitonuga ona o le faamai nei e i ai le taimi foi e te expose ai faatoa aliae mulimuli. Pei o le tele o tagata ia na omai i le vaa e leai se isi na maua ai ua fai uma latou test oo mai ai. Lea la ua taofia nei, amata nei na oo mai totonu, ua taofia uma lava tatou aufaigaluega lea sa i le malae vaalele i nisi o fale, ia e isolate ai foi latou mo le isi 21 aso. Vagana e le aufaigaluega a le Matagaluega o le Soifua Maloloina o lo o isolate foi, ia ae faaauau pea ona omai e asi ia gasegase ma toe foi i le latou isolation. Ae le mafai toe oo i aiga pe toe fesootai atu i nisi o le public. Lea e taumafai e maintain, afai lava o le toafa ia Agafili lea sa alu i le quarantine i Mona Lisa, ia e aumai lava e isolate, ia e alu lava ia e vaai le Mona Lisa ma toe foi mai lava ia, e le toe alu fua isi e vaai se isi vaega. O le faiga lena lea e taumafai e fai ina ia maintain lava na o outou e expose i tagata ia. E le mafai ona toe alu Agafili e toe vaai nisi tagata i se isi vaega o lo o nofo faamai ai nisi. Faapena foi i totonu o le falemai, le isolation, o lo o ua i ai fale i totonu o le falemai, ia o lea ua nofo mau ai ia tamaitai tausisoifua ma le fomai, o lo o latou vaavaaia tatou case nei e 15, ia lea ua i ai i totonu. Tapena foi nisi vaega o le falemai ne i te i ua tele nisi gasegase, ia aua lava le aumaia i totonu ia ina ia puipuia. O le aso Gafua, ia o lea toe alu ai foi isi faiga test. A lea o le 200+ lea sa taumafai ai foi test ma faletalimalo. I latou o lo o faigaluega i faletalimalo, ia o lo o ave ai ai ia le aoaoga, ia o ave foi ai le information, ia latou malamalama lelei i le faiga o latou puipuiga, ma ia faamalosia foi le nofo ai pea i totonu o le faletalimalo, tele o tatou faigaluega, aua ne i o i aiga, se i uma se 21 aso, ma se i kilia atu a latou test po ua negative. Mo le silafia foi le tatou atunuu, afai tatou follow through foi i le tatou test, i le tatou case muamua lea sa isolate, na uma lelei lava aso ia e 21, ia fai lava ma test, ana le negative lava, e le release ina e o i fafo i le community. Ae alu i fafo, ua tolu ana test negative. So, o le tulaga lena lea e i ai, ia, e taumafai lava ia fai i le galuega ia aua lava ne i ai se faaletonu, Ia te i ua pe i ai se matega faapea lea ua sau i tua ae le iloa po o positive pe leai. So e tolu lava ni test negative faatoa iloa lea ua mafai ona tatala i tua tuutuuga ia ua i ai a le tatou Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ia, o le toatele foi la o tatou staff ia pei o le immigration, o le customs, o le quarantine, e nonofo ai i totonu e le tau mai tua mo le isi 21 aso. A le mafai ona toe omai o i o latou aiga, ona o lea foi e fai foi a latou test, seiloga e mautinoa pe a uma se 2 vaiaso, ia, o negative lava, ia ona tau i ai loa lea o se fetuunaiga, o le a aumai tua, pe o le a talia pea le 21 aso. O le vaavaaiga lena. O i foi la lea ina ua 15 a tatou case, ia masalo se taimi toe faamalamalama ai. Sa ae ai loa se lagona ma se manatu, ua tatau loa tatou vaai i fetuunaiga o levels o le tatou alerts, puipuiga o le tatou atunuu lautele, ona o le popolega ne i se mai fafo se case i le community, ia ona pepesi loa lea. Ia o se tau faamalamalamaga lena o le tulaga o lea e taoto ai nei. Taimi nei, e leai ma se isi o tagata nei 15, o lea ua maua ua i ai le siama, o aliae ai ni auga, pei ona tau faamatala atu i le amataga. E oo lava foi i isi pe le 11 masina, ia o lo o saogalemu lava e le o i ai ni auga o se mai o aliali mai ai. Ia, masalo pau lea o sina vagana ua i ai se isi mea. Faafetai tele atu lava, faafetai saunoa lea ua sa manatu foi o se faamatalaga lea sa fia tuituiloa i si o tatou atunuu i le faafofoga mai, ia aemaise a ia tatou muaau, le aufaigaluega sa muaau po o frontline workers, ia lea ua maua mai a latou results muamua, ia o lo o manuia, ia tatou talosia ia le alofa o le Atua e faaauau ai pea. I nei i le taeao nei e pei ona fofoga le atunuu, ia o lea ua faailoa faalauaitele i le saunoaga a le Tamaitai Palemia, o nei le 6 i le afiafi o le a amatalia ai le tapunia atoa o le atunuu, nationwide lockdown commencing at 6 p.m. this afternoon. Ia, o le fuafuaga atoa pei ona saunoa le ausa, o lea foi ua faailoa ma declare e le Kapeneta ia lo tatou i ai i le lanu mumu po o le level lona tolu. Ia, o le level sili lea na pito i luga, o uiga ia ua tulaga maaleale ma faigata ia foliga ua aliali mai ai le faamai. O totonu la o le tapenaga lea ua tatou i ai i lalo i le level 3 po o le lanu mumu, ia o lea e amata ai le tapunia aloaia, tapunia atoa o le atunuu, ia i le 6 nei mo le 48 itula, ia seia aulia le 6 i le afiafi o le Aso Gafua o le vaiaso a sau nei pe a aulia atu ia i le soifua o le atunuu. O nisi o aiaiga tupito ua faataoto i lalo o le tatou vaega lea ua pasia nei po o lalo o le tatou lockdown, ia le faamalosia o le talimau o tagata uma lava o le atunuu i o latou maota ma laoa. Peitai, o le a faaauau pea galuega a i latou o le aufaigaluega ua faatagaina, essential workers, ma ua maea ona tuuina atu i ai ia le faatagaga e faaauau ai pea ia latou galuega mo le tuuina atu ia o galuega moomia i le atunuu mo le soifua, ia e faapea foi ia le tautuaina o le atunuu ia a o tatou i ai i faalavelave tutupu matuia. Faapena foi i le feoaiga i luga o aualatele, feoaiga taavale afi ma so o se ituaiga taavale, ia o lea foi ua e amata nei i le ta o le 6 ona tapu so o se taavale ona fealuai i luga o le aualatele, se i vagana ai taavale ua faatagaina, authorized vehicles, ia e faapena ona tuuina atu ai i le atunuu auaunaga e moomia mo le soifua po o tatou essential services. E faapena foi ia le faamalosia, mandatory, le faia o facial masks, ia po o le faia o talifofoga, lea ua tatou i le vaega lona tolu. Lona uiga e le o toe i ai se upu encourage pe tulaga foi lele o le fautuaina, a lea ua tatou i le upu mandatory wearing of facial masks, po o le faamalosia ona faia talifofoga ia i totonu o le mea e feoai ai, pe foi ona silasila mai le atunuu, e faapena foi i le matou vaavaai atu ia i le au faasalalau ua faapena ona faia uma a latou talifofoga. E faapena foi la mo i latou o lea ua i ai le authorization po o le faatagaga e faaauau galuega, o le a tapa e le malu o le Malo i ni a latou poloka o le a faatino, ia po o totonu foi o galuega o le a galulue ai ia authorized personnel ia, ia mo mea o pepa tui, vaccination cards, e faaali, ia o silasila mai le atunuu, foliga o le tatou pepa tui, masalo ua lausilafia, e le o le pepa tui la e tasi le tui, a o le pepa tui e ua i ai tonu le faamaoniga ua maea uma le tui muamua ma le tui lona lua, ia ma o le a siaki foi ia i latou uma o le a faataga i luga ona feoai ma faaauau le galuega, ona present i authorities when asked their vaccination cards to show that they have been fully vaccinated, ua maea uma ona fai o latou tui puipui. I lalo foi o tulaga ua i ai nei, tapunia uma o galuega a le Malo, seivagana essential services, galuega a kamupani, e faapena foi ma isi galuega uma, ia o tulaga i faleaiga ma faleava ma faleeva, ia e faapena foi ma taaloga, so o se ituaiga taaloga, po o ni potopotoga i totonu e faatino i totonu o nuu ma alaalafaga ua tapu, e faapena foi tapuaiga. Le aso a taeao, ia matou te tatalo atu i le paia o le nofo a faafeagaiga i le atunuu, ia i le alofagia o lea ua i lalo o tatou aiaiga, ia le tulaga lea mo tapuaiga i le aso a taeao, ia ma le aso foi. Tulaga i le o aoga foi ua tapunia, tapunia o malaga faava-o-Malo i malae vaalele, ia i le feoai atu, i le gata i le va o Samoa nei ma i la i Tutuila, ia e faapea foi ma le va o Samoa nei, ia ma Niu Sila ma Ausetalia. Ia peitai, e i ai ia tulaga i le taimi lenei, o le a iloilo e le Kapeneta pe afai e moomia ni emergency supplies, ia aemaise ai tulaga vailaau ma vaega faapena, ia o le a toe liuliu i ai le tofa a le Kapeneta, faapena foi i tulaga tau taumafa, ia ma tatou suauu ma penisini, ia o tulaga ia e toe liuliu i ai le tofa a le Kapeneta. A o se tagata e toe malaga mai i totonu nei, ia ua le toe i ai ni vaega faapena seia maea le tatou 48 itula e afua atu i le 6 i le afiafi nei. Faapena foi la i le tulaga o maketi ma faleoloa laiti, supamaketi, ia ma i latou foi lea o lo o fiafia e faatau savali solo, ne i te i ua le ua ese ma le taulaga ae fai i tua i nuu, ia matou te fautua atu, e le o ua le faatagaina na toe faatau savali solo ia ni tulaga faapena, ia a o faagaioi le tatou galuega. Le malagaaiga i le va o Upolu ma Savaii, ia o lea foi ua tapu mo lenei taimi, ia ona o le tulaga i le puipuiga ma e afua atu i le 6 i le afiafi nei, ia ona taofia loa faigamalaga i le va o Upolu ma Upolu ma Savaii, ia e faapena foi i le va o motu o Manono ma Apolima. Ia, o le faapea foi i le tulaga i le falemai nei, ia o lea ua i totonu o le 48 itula le tulaga foi o mai foi e asiasi mai ma vaega faapena, ia o lea ua tapu i lalo o tatou vaega nei seia vagana ai, ia o mai ua le maalofia, mai tigaina ma tulaga faapena, ia lea e afio atu le afioga i le fomai nei, talosia ia o le a leai ni faalavelave, aua o lea o le a leai ni taavale, ia o lona uiga e le tatau foi ona i ai ni taavale lavevea ma ono faamanualia ai nisi o le atunuu. Ia, o o le a toe iloilo e pei ona saunoa atu le Taitai o le Malo, ia, i le taulalata ai i le faaiuga o lenei 48 itula, ia, ni vaega, ma o le a fua foi le tulaga i se fautuaga a le Komiti, ia, i le silasila a le Afioga i le Faatonu Aoao nei, ia, ma tatou muaau mo le toe faatinoina o nisi fuafuaga, ia, pe a taulalata ina maea le 48 itula o lo o i ai nei. Ae mo le faafofoga mai si o tatou atunuu, ia, na ona matou tuualalo atu, ia, leaga o lea foi ua matou vaavaai pei ua tumutumu lava le taulaga i le taimi lenei, e le gata i faleoloa, o pamu penisini, ia, ma isi vaega uma. O le matou tuualalo atu i le atunuu, ia, o le lava sina taimi, e, o le faatoa amata nanei le 6, ia, ma e tulaga foi, ia, e le o, afai e le feoai taavale i aso e lua ia, ia, o lona uiga e le tele tele se manaomiaga e utu ai ni taavale, pe afai o lea ua tapu le feoai o taavale i totonu o le atunuu. Ia, o na fesoasoani atu faapena, ae o lo o faapena ona i ai le, ia, le tofa fetuutuunai ma le utaga i le paia o le atunuu, ia, e fesoasoani mai ai, ia, i la tatou galuega. E i ai foi ni fesili ua tuuina mai, ia, e nisi foi ia o mea e fia o e vaai a latou faatoaga ma tulaga faapena, ia, matou te faamolemole atu i le paia o le atunuu, ia, o le tapunia atoa o auaunaga, ia, o le faiga ina ia faigofie ai ma tatou taumafai faatasi ai ina ia apo lenei galuega mo le puipuiga o si o tatou atunuu. Ia, o le mea la lea i faafofoga mai i Samoa, ia, matou te toe tatalo atu e pei ona tatalo atu le Afioga i le Taitai o le Malo, se i alofagia le tatou galuega ma o tatou fai tatalo pea, aemaise lava, ia, o la outou fai tatalo ina ia loto tetele pea ma maua le malosi i a tatou alii ma tamaitai fomai ma le aufaigaluega a le Malo o le a galulue, ia, i le vaitau o lo o faatino ma o lo o faaauau pea, ia, ina ia taumafai, ia, e puipui malu si o tatou atunuu, ia, mai le faaola-pepesi o lenei faamai. Toe oo atu sa matou tala mo i latou ua aafia, ia, e talimau pea, tatou te faatuatua pea i le Atua, ia, na te aumaia le faamalologa sili i outou tino, aemaise foi o le mafaufau ma le agaga. Na ona matou faapea atu, o lo o matou i ai faatasi ma outou i le talotaloga ina ia outou manuia, ia, ma toe faafoisia, ia, le tino malosi atoa ma aveese atu, ia, le tulaga ua i ai le faamai i totonu ia te outou. O matou tala lea, ae lafo atu, ia, i le tatou aiga faasalalau, ia, ona faaiu ai lea o sa matala. Ia, pe leai se fesili. Ia, e ana fesili laiti lau Afioga i le Taitaifono. Ia, saunoa. O le faamanino mai lava o le vaega lea i faleoloa. O lona uiga e le toe i ai se faleoloa e tatalaina mai le 6 nanei i le afiafi seia oo i le 6 le afiafi o le Aso Gafua. O le sao tonu lea, faamaninoga lea. So o se ituaiga faleoloa, faleoloa laitiiti, faleoloa lapoa, o le a le toe mafai ona tatala. E oo foi i pamu penisini ma vaega uma na. Ia, na ona faamanino ona e taua le fesili lea, e i ai lava isi foi lele e manatu e si tamai faleoloa e tatala pea, e le o i ai se, e le o i ai se exception, ia, po o se faiga faapitoa mo faleoloa uma lea ua aiaia, ia, e le tatalaina. O le pepa tui la lea mo le faataitaiga pei o matou, aua e fai le matou galuega taulogologo, e faapena foi ona matou feoai i nofoaga foi nei e maua ai faamatalaga ma mea faapena i ata. O lona uiga la, aua o lea o le a maua le matou pasi, matou te sopoia ai le checkpoint. Ae tauave lava la le pepa tui lea e faaali i leoleo po o le sao lea? O le sao lea Tanavaia. O le a i ai foi ia e pei ona i ai aiaiga i lalo o tatou SOE orders, o lo o i ai ma penalties. O lo o i ai ma penalties e oo atu i le $2,000 ia le tagata na te foi lele ua faamaonia e solia ia aiaiga nei. Lona uiga la a faapea o au lenei, o au lea ua faataga ou te fealuai, ae te i ua ou alu atu i le checkpoint a leoleo ae fesili mai ae faapea ua galo, ia e pei lava o lou laisene foi lea, o lou drive atu ae faafuasei lava lou vaai atu i le checkpoint, ae tago atu e leai sou laisene, ia okomeki lava le penalty. E faapena foi le treat ina o le vaega lea, ia o lo o i ai o lou laisene, e faapena foi ma lou pepa tui lenei. Pepa tui la ua maea, ae la o le pepa tui e tasi le shot. O lona uiga la e oo foi la i se gasegase faafuasei foi lea ua sau ai se taavale a se aiga e aumai i le falemai, tatau lava ona tau ave le pepa tui lea pe a taofi e leoleo. Ia, o le tulaga lena, o le tulaga lena e tatau ona i ai pe a fua i ai i letters of the SOE. Letters of the SOE say so. O le tulaga lena e i ai. Lafo pea i le afioga ia i le susuga ia Auapaau ma le latou, o le ua faaaupegaina foi le alii Komesina ma le vaega o leoleo, ia, ina ia faatino le latou galuega, aua o latou lava lea o le a faagaoioia tulaga ia. Ia na o se fesili lava fia malamalama, aua o nai vala laiti lava ia e tau i ai ma ni nai feteenaiga foi pe a ona tai pei foi o tatou lockdown sa fai muamua i le taimi o tuli ma le misela. E i ai nai tagata foi nei e taavale e tiute po, a faigaluega po i sipi foi ia i galuega eseese, e o latou lava taavale e momoli e ave i le galuega i le po, po o le ao foi. Pe o lo o i ai le tulaga faataga lea a ia ave pea le pepa foi lea e faamaonia ai o la ua uma tui e lua. Ia, o le a fuafua lava e pei ona faafofoga mai, o SOE orders lea e fai mai essential services. O le ki la lena, ki la lena o le tatou upu lea, ia tuuina atu o auaunaga mo i latou. O i latou la lena e carry ina ia, carry ina IDs nei, faasilasila mai le atunuu. Ia, e faapena foi ma le vehicle pass lea tou te silafia e iloa gofie ai taavale. O lona uiga la, e faigofie ai, faafaigofie le tali atu, a faapea o le taavale lea e le authorize e ave ai i latou i fale ma tulaga faapena. Ia, e ileoleo lava le authority e taofi ai ma se i vaai po o ai lea i totonu o le taavale ma tulaga faapena. E le tau avatua i luma i le faafofoga mai a le atunuu. Ia, ua tele lava mea e i ai foi latou e taumafai lava ia sao ia ni tulaga faapena. Ia, ae o le a lafo lava i le silasila totoa foi ma le mataalia o le Afioga i le Komesina ma le Vasega o Leoleo mo le latou galuega. Ia, e manatu, e faafofoga mai e Samoa, ia, e saunoa ia oe e faauma le tatou polokalame, a o faafofoga mai le atunuu faamolemole. Ia, masalo o lea ua faafofoga manino foi le tatou atunuu i se taumafaiga ina ia logologopuialii pea le paia ma le mamalu o le atunuu i lenei faamai, ia aemaise ma le tulaga o lea ua oo i ai. E lagona lava le faatauvaa, ae manatu foi, ia, e matua atu lava i le tatou atunuu i lau tapuaiga, ia aemaise le nofo tatalo a le tatou atunuu aua le saogalemu. Afai foi o le a sa outou faitau, ia e leai se atoa o le aufaigaluega ma le Komiti nei, ae taumafai lava i se iloa ma se malosi ua foai mai e le Atua e faatino ai le galuega. Ia oo atu foi le tatou atunuu, ia e lelei lava le tapenapena, lelei lava le tatou tapenapena ma le tatou galulue faatasi, ia tatou te taunuu ai i se tulaga talafeagai ma le atoatoa. Tatou te faamoemoe pea i le Atua i Lana fesoasoani ia i tatou uma. E avatu foi le faamalulu ma le faamafanafanaga foi i nai o tatou uso a pasese ia o lo o i totonu o tatou nofo vaavaaia. Ia, o nei mea uma, ia ua le mafai lava ona tatou alo ai ona o tatou manatu i le saogalemu lautele o le tatou atunuu. E fou lenei faamai, fou lenei faamai, a o lea ua tatou matauina, faitau miliona tagata o le lalolagi ua maliliu ai. Si o tatou atunuu e le au i se 300,000 tagata, e le atoa foi se afa miliona, po o se kuata miliona le faitau. Ia, tou te manumanu lava, aua e tutusa lava le maliu o le toatasi ma le toalua, ia ma le afaina o le toatele, ona e leai lava se isi e le pele i lona aiga. O le mea lea, ia maua lo outou onosai ma lo outou faapalepale, tiute foi ma galuega o taumafai e faatino, e i ai lava le lagona tatou te matimati faatasi, tatou faufaua faatasi lenei faamoemoe ina ia tau manuia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, o se toe faapai malu atu lea i le tatou atunuu, ia tatou talosia ia le faamoemoe, ia tatou manuia le aso Sapati a taeao, ia toe faafoauina foi lo outou malosi i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faafetai. Malo.